sekedar menempeh. Kita berada di air terjun Banyumala, Wonogiri. Halo, sekarang saya berjalan menuju ke air terjun. Lumayan jauh di sini jalan, melelahkan. Tapi di sini sejuk, dingin, memuaskan tempatnya di sini. Betah, nggak bisa, udah mau pulang lah kalau di sini. Wih, keren ya. Itu teman-teman itu ya, udah mau deket. Saya sudah sampai di air terjun. Lihat pemandangannya. Keren. Yang mau mana ya? Tunggu nak. Lihat pemandangan ini bagus ya, keren.